Laporan warga kepada pihak Polsek Cikedem bahwa ditemukan ada karung yang mencurigakan di area perkebunan sawit di Kecamatan Air Nipis. Kapolsek dan anggota langsung bergerak cepat mendatangi lokasi yang dilaporkan oleh warga. Dan didapati bahwa benar ada karung yang berjumlah 2 buah dan sangat mengejutkan ketika dibuka bahwa karung tersebut berisi obat batuk jenis Samkodin sebanyak 14.200 butir dan obat batuk jenis komik sebanyak 990 saset. Bengkulu Selatan AKBP Judah Trisno Tambu Bolon melalui Kasih Humas Polres Bengkulu Selatan AKP Sarmadi mengatakan bahwa anggota Polsek Cikedem dipimpin langsung oleh Kapolsek Ibtu Kursiadi mendapati laporan dari warga dan langsung bertindak cepat dan menanggapi laporan tersebut. Dari hasil di lapangan ditemukan ada ribuan butir Samkodin dan ratusan komik, hingga saat ini belum diketahui siapa pemiliknya. DP melaporkan berita Jemuk Kitau TV.